Oh, guru tong. Mangganti-mangganti nama molo adong na so mendadak aha, ima. Makanya latihan. Paling tidak 100, biasanya 100. Oh, patut do marminggu sonari. Inang. Ai mana do pentolan ni mester kan? Oh, holan mester do molo parompuan sudah jam on. Kan marminggu inang. Inang. Pentolan. Itu martahan. Iya. Bagian. pesek-pesek ni jabu, sarusan. Rokok do. Songon on ma i pe. Jolo mangurus anak dulu do iba, buat tu sekolah minggu do. Pagi-pagi. Produktif i do, i do. Ndang boi be, aha, waktu i ndang boi be pas. Ah, oke dah. Berarti layak do, layak do. Layak. Berarti layak. Ada cas kan, sian duitmuna. Molo terpilih, layak. Borat do memang ale, molo layak pilih. Terima juga. Borat do iba molo terpilih, layak. Masa? Ale nang buli kan layak. Ala na par aha do. Par aha do. Kan layak SMS. Ah, justru na, temperamen do layak. Justru na lemes-lemes i do bahaya. Pikiran tu gabe gunung. Tugas. Lodi kia do tong lae kan? Eh? Lodi kia do. Simane. Oh, iya. Simane. Ndang na pilih tonna molo au. Ah, ale molo pilih, ah, borat ale. Molo na agak patah-patah di awal. Tapuji ma Tuhanta. Wah, terakhir amang on mangula. Duit nami. Iya. Pensiun amang. Naeng pensiun, no? Amang on muse do na, markada so. Huria ni Tuhanta, tapahohom ma, tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 16, sada, ayat 2 sahat ro di ayat palimahon. Tapuji ma Tuhanta, sian Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Pahohom ma roham maradophon Jahowa, jala Ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan. Ai holong do roha ni Jahowa mida uhum, jala ndang tagamon tadingkononna angka na niasianna. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ho do haroro ni dame dohot holong ni roha, sai lehon jala pahot ma di hami roha sisongon i, ramoti ma angka naposom maradophon pangasungi ni sibolis, asa malua nasida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Ho do tongtong haposan dohot partanobatoannami, sai togu ma hami di dalan sidalannami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hasintongan asi roha do dalanna sasude, di sude na burju roha. Mangoloi patikna i Tuhan ala goarmi, sesa ma sude dosaku. Ai mansai godang do i, lobi asa bilanganku. Tabege ma patik ni Debata na tarsurat di Patik Patoluhon dohot lapatanna. Patik Patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sohot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolonnolon, manang marujarujaran na roa, manang mangansi marhitehite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot di tangiang dohot di pujipujian do sidohonon goar ni Debata. Antong rap mangido gogo ma hita sian patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Sai jotjot do hutadingkon. Tapopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaonnami di bagasan rohanami hian. Saluhutna do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa pangalaosionnami dohot pangalaosionnami i, sai anggiat ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu asa mangoli tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Na bonar do Debatanta, jala na badia pe, na sun bistar Debatanta, pangoluhon sasude, pos ni roha situtu, Debata na burju. Sai na sintong do hatana, na tinahononna i, atik pe asi rohana, ndang paubaonna i, sai oloi ma i sude, asa sonang ho muse. Turpuk epistel di minggunta sadari on, patujolo ni jamita, na tarsurat di Markus bindu 9 ayat 38 sahat ro di ayat 50. Markus bindu 9 ayat 38 sahat ro di ayat 50, tajaha ma secara responsoria. Jadi dipangkulingi si Johannes ma ibana, "Guru, huida hami do sahalak na pabalihon angka sibolis marhitehite goarmu. Ndang olo ibana mangihuthon hita, jadi hurarang hami do ibana ala so hita diihuthon." Ndang rohamuna ibana nian, ai ndang tagamon insahan ni halak ahu, dung jolo diulahon hagogoon marhitehite goarhu. Ai pandongani do di hita na so mangalo hita. Na painumhon aek santahu tu hamu di bagasan goarhu, ala Kristus nampuna hamu, ndang na mago upa ni i. Alai na manggasipi sada sian na metmet on, angka na porsea di ahu, denggan ma digantungkon losung batu tu rungkungna laho mangalononhon ibana tu laut. Jala molo diagasipi tanganmi ho, botap, ai dengganan telpang ho bongot tu hangoluan. Unang mardua tangan ho. Ina. Jala molo digasipi matami ho, pulsikkon. Ai dengganan marmata sambariba ho bongot tu harajaon ni Debata, unang mardua mata ho dibolongkon tu narokko. Di na so mate gulokna, di na so mintop apina. Ai ingkon siraan do ganup di bagasan api. Di na marguna do sira i, alai molo tung hambar sira i, aha ma bahenon pansipponsa? Sai marsira ma hamu, huhut mardame sama hamu. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma, tabege ma ende puji-pujian sian kelompok Epesus. Tabege ma tingting masa di hurianta di bagasan. Di Minggu padualuhon nomor Trinitatis, 29 September 24. Bagian na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on, i ma Minggu pa-18-hon dung Trinitatis, dohot tema, Pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa. Bagian na paduahon, na naeng marbagas. Parjolo, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parpugashon ma, Bernard Juanda Barasa, anak ni amanta Baris Barasa, tubu ni inanta Jojor boru Manurung, ruas ni HKBP Depok 1, Wijk Getsemane. Dohot oroanna, Kristina Cemerlang boru Siregar, boru ni amanta Rudi Hartono Siregar almarhum, tubu ni inanta Rotua boru Silaen, ruas ni GKP Oikumene Halim Perdana Kusuma. Pamasumasuon di ari Sabtu, 5 Oktober 2024 di HKBP Depok 1. Dua, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parpugashon ma, Supriyadi Kristianto Nababan, anak ni amanta Sintua Polman Nababan, tubu ni inanta Kartini boru Butarbutar, ruas ni HKBP Bandung Timur. Dohot oroanna, Epelita Gautama boru Butarbutar, ruas ni HKBP Depok 1, boru ni amanta Gou Edi Butarbutar, tubu ni inanta JB Ika Widi Antari. Pamasumasuon di ari Sabtu, 19 Oktober 2024 di HKBP Bandung Timur. Bagian na patoluhon, barita habot ni roha. Na di ari Jumat, 27 September 2024, nunga jumolo marujung ngolu amanta Wilson Tambunan, tutup usia 66 taon, ruas ni hurianta na sian Wijk Jordan. Rumah duka maringanan di Jalan H Sindah, RT 10, RW 4, Beji. Tu udean di ari Minggu, 29 September 2024 di TPU Kampung Kandang. Dipatupa hurianta do parmingguon maringanan di rumah duka masuk pukul 8. Tumibu ma tarapul keluarga na tininggalhonna. Bagian na paopathon, pandidion na badia. Di ari Minggu, 13 Oktober 2024, di parmingguon arian pukul 10, dung simpul jam, patupaon ni hurianta do pandidion na badia tu angka natoras, na naeng mamboan ianakhon tu pandidion i, asa ro marguru di ari Kamis, 10 Oktober 2024, pukul 16 WIB, maringanan mamboan surat pengantar sian sintua Wijk, dohot akte lahir manang surat kenal lahir dakdanak na naeng tardidi i. Bagian na palimahon, paborhathon sintua pensiun. Di ari Minggu na ro, 13 Oktober 2024, di parmingguon arian pukul 10 WIB, paborhaton ni hurianta do amang sintua holong dohot hamauliateon ni rohanta di pangkobasion nasida, i ma marhite amplop na pinaradade ni hurianta. Marhite amplop na pinaradade ni hurianta. Bagian na paonomhon, pra pesta gotilon. Di ari Minggu sadari on, 29 September 2024, dung simpul parmingguon, patupaon do Wijk Bermazmur, dohot pasahat pelean silua ni ruas sian WIK Galilea, WIK Piladelpia, WIK Antiokia, WIK Kolosse, WIK Jordan, WIK Judea, WIK Getsemane, WIK Jerusalem, dohot WIK Betlehem. Pinangido tu ruas asa rap parsidohot manumpahi tortor ende pujipujian na pinatuduhon ni sian WIK Efesus. Songon dalan mangulahon dohot taon Oikumene Inklusif HKBP Depok 1 taon 2024, domu tusi parmingguon di ari Minggu 6 Oktober taon 2024 masuk pukul 9 maringanan di Graha Ronatama Depok Lama. Parmingguon ni na magodang di Minggu 6 Oktober dipatupa sahali parmingguon rap dohot parmingguon ni sikola minggu. Bagian na paualuhon, rapot Dewan Diakoni Kemasyarakatan dohot agenda evaluasi kegiatan seksi anggaran 2024 dohot pembahasan rencana anggaran 2025 maringanan di konsistori lantai 2. Mauliate huhut manosoi tu ganup ruas, asa pasahathon gogoan toktok ripe dohot janji iman tu pembangunan i marhite sintua WIK partangiangan rekening ni panitia pembangunan, asa marhite na margogo ganup ruas ni hurianta boi marture pardalanan sian minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. Kakak, abang, opung, ayo ikut gotilon. Horas, horas, horas. Bapak Ibu, saudaraku yang terkasih, jemaat Tuhan, jemaat HKBP Depok 1, kita patut bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan melimpahi kita dengan banyak berkat hingga pada saat ini. Dalam banyak berkat itu kita patut bersyukur dan memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Hal itulah yang akan kita lakukan di dalam pesta gotilon yang rutin kita lakukan sekali setahun. Memberikan persembahan yang kita berikan itu adalah untuk memuliakan Tuhan, menopang pelayanan di gereja kita, yaitu semua program-program yang ada, dan juga menopang rencana kita melakukan pembangunan gereja untuk lebih baik dan lebih indah lagi. Maka pada kesempatan ini, saya Pendeta Jackson Sirait mengajak semua jemaat yang ada di WIK 1 sampai dengan WIK 13, dan mengajak semua jemaat dalam seluruh kategorial, mulai dari sekolah minggu, remaja, naposo, parompuan, ama, dan juga lansia, ikut bersukacita bersama dalam pesta gotilon yang akan kita laksanakan pada tanggal 6 Oktober 2024 di Gedung Ronatama, supaya di sana kita bersama memuji Tuhan dan memberikan persembahan yang terbaik. Mari ajak semua saudara, ajak keluarga, ajak semua orang-orang yang kita kasihi, kita bersama-sama di dalam pesta gotilon tersebut. Selamat melayani kepada semua panitia gotilon. Dan biarlah juga semua jemaat dan juga parhalado diikat tali kasih Tuhan, bersama-sama memuji memuliakan Tuhan dengan semangat mengatakan, "Ayo ikut gotilon." Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Shalom, selamat hari Minggu buat kita, selamat beribadah. Puncak perayaan Pesta Gotilon dan perayaan Oikumene Inklusif tahun 2024 akan segera kita laksanakan. Kami panitia Pesta Gotilon telah melakukan berbagai macam kegiatan untuk menyambut Pesta Gotilon ini. Misalnya, pembagian amplop tali kasih kepada seluruh jemaat HKBP Depok 1 dan WIK Bermazmur yang telah kita laksanakan selama bulan September ini dari 12 WIK yang ada di gereja kita. Untuk itu, amang inang sekalian, mari kita rayakan Pesta Gotilon kita yang membawa tema 2 Timotius 4 ayat 5. Lakukan pekerjaan pemberitahuan Injil dan tunaikan tugas pelayananmu. Kita sebagai jemaat HKBP Depok 1 tentu ikut memberitahukan Injil dan menunaikan tugas-tugas pelayanan kita. Untuk itu, amang inang, akhir kata, kami mengajak seluruhnya dari jemaat HKBP Depok 1, dari lansia, sekolah minggu, ikut serta merayakannya pada tanggal 6 Oktober 2024 pukul 09.00 di Gedung Graha Ronatama, Depok. Akhir kata, kami mengajak seluruhnya untuk ikut merayakan Pesta Gotilon. Ayo ikut Gotilon. Horas, horas, horas. Jahowa mangurupi siulaonmi, dilehon pos ni roha di na tingki, nang pe sipata ahu haporseaonmi, jamot tongtong Tuhanmu manjaga ngolumi. Jahowa las ni roha sude na ringkot i, halashon manoguhon ni Jesus Tuhanmi. Jahowa pandongani di na porsea i, Ibana patuduhon nang sidalananmi. Jahowa pangurupi di siulaonmi, dilehon pos ni roha di ganup tingki i, nang pe sipata ganggu haporseaonmi, jamot tongtong Tuhanmu manjaga Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Tapaihutihut ma hata ni Tuhanta, turpuk jamita di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 124 ayat 1 ro di ayat 8, songon on ma hatana. Hamauliateon marningot haluaon binahen ni Debata. Ende hananangkok sian si David. Ahu tulang Jahowa mandongani hita, sai i ma nidok Israel. Ahu tulang Jahowa mandongani hita, uju hehe jolma mangalo hita, sai ngolungolu hita bondutonna uju i. Di panombo ni rimas nasida dompak hita. Sai na aupon ni angka aek do hita uju i. Sai na boluson ni batang aek i do tondinta. Sai na boluson ni angka aek na marhasak i do tongon tondinta uju i. Pinuji ma Jahowa, na so mangalehon hita sisorongon ni angka ngingi nasida i. Nunga malua tondinta i, songon pidong na malua sian sambil ni parsambil. Nunga matos sambil i, jadi malua hita. Ianggo pangurupion di hita, di bagasan goar ni Jahowa, sitompa langit dohot tano on do. I do anggo sahatna. Ruas ni huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Satongkin nari patupaonna ma pemilihan kepala daerah serentak di seluruh Indonesia. Jala laos udut ni i di tanggal 2 sahat tu tanggal 7 Desember, patupaonna ma sinode godang di HKBP, laho mamillit angka pemimpin-pemimpin atau pimpinan struktural, mulai dari tingkat praeses 32 halak, sahat tu angka kepala departemen tolu halak, baru sekretaris jenderal sahat tu ephorus. Dalam peristiwa pilkada atau juga sinode, atau yang sering kita dengar dengan istilah kontestasi pemilihan itu, pertanyaan yang umum yang sering didengar adalah, "Kamu di pihak siapa?" Ise do dipillit ho, ninna. Molo sada pilihanna, dianggap ma i dongan. Alai molo beda do pilihanna, ro ma muse hata na mandok, ndang donganta i. Dia di pihak kita atau di pihak mereka? Tingki laho maju pe amanta Jokowi dohot amanta si Prabowo, di partukuan an pe olo do didok songon i. Ai ndang donganta i, si Prabowo do dipillit i, ninna. Nah, demikianlah untuk memenangkan kontestasi itu, masing-masing pihak yang ikut dalam pemilihan itu berlomba-lomba mencari dan menarik banyak pihak untuk memenangkan pihaknya. Akan juga dilakukan doa-doa pemberangkatan. Pertanyaannya, kalau Tuhan juga ikut di dalamnya, apakah Tuhan itu adil kalau hanya memenangkan satu pihak, sementara dua pihak itu berdoa untuk Tuhan yang sama? Adil do Debata disi, angka amang dohot hamu inang? Adil. Na tingkos do tangiang ni pihak ni on. Misalna songon amanta Jokowi ma jo dohot Prabowo, amanta Ganjar dohot Prabowo. Ai rap dipatupa do partangiangan angka timna i. Partangiangan dalam bentuk silom dison, molo agama Silom tong martangiang. Na Kristen pe pendukungna martangiang do tong ison, martangiang disan. Hape talu ma amanta Ganjar. Na so adil do Debata tu kelompok ni Ganjar? Boha do bahenonta mangalusi? Adil. Ala talu do sarupa martangiang. Dos do tangiang, pamonang ma hami Tuhan, asa hupature hami bangso on, ninna do. Eh? Boha ninna, Inang? Tidak baik. yang terbaik. Oja na diboto Debata do na terbaik na monang on. Bapak Ibu, kalau konteks Mazmur ini dibawa untuk politik yang demikian, maka itulah yang terjadi penyelewengan ayat-ayat suci untuk tujuan politis. Dalam konteks ini, bukan pihak yang demikian yang dimaksudkan oleh firman Tuhan. Karena sangat sulit kita menentukan kepada siapa Tuhan berpihak. Apakah pihak Ganjar ataukah pihak Prabowo? Tuhan memihak semuanya dan memberkatinya. Dan Tuhan tidak mau dilibatkan dalam urusan politik. Dipasupasu do sude, toe mardenggan-denggan ma hamu. Ba pokokna ula hamu na dumenggan, i do didok Debata. Nah, hari ini bukan dalam konsep yang demikian yang mau disampaikan firman Tuhan hari ini kepada kita, tetapi Daud mau mengatakan, memproklamasikan di dalam kehidupannya bahwa bila bangsa Israel dan dia pribadi bisa hidup sampai sekarang, pertolongan kita hanya di dalam Tuhan. Dan dalam pernyataan itu sekaligus dia mau mengajak umat Israel juga untuk tetap percaya dan berkata, "Pertolongan kita hanya di dalam Tuhan." Laos i ma joujou ni turpuk on tu hita sadari on, holan di bagasan Jahowa do pangurupionta, ndang adong di na asing. Ini perlu ditegaskan di tengah banyaknya pergumulan dan peperangan rohani yang kita hadapi pada masa-masa sekarang ini. Marragam hamaolon, marragam angka tipu daya ni sibolis, ibaen laho manait hita sian urat ni haporseaonta. Hamajuon dipake sibolis do mangubah hita nenget-nenget, mengubah nilai-nilai tradisional yang sudah membangun kehidupan kita mempunyai karakter moral yang baik selama ini. Nang pe naeng so marulak-ulak sai hujamitahon i. Siala ni angka hamajuon i tabereng ma etika bergeser, moral bergeser. Songon i do nang haporseaon. Alana marpangunsandean tu pingkiran jolma, maka kemudian agama juga dipakai sepertinya sebagai komoditi untuk penelitian. Boha do ninna, iteliti segala sesuatu. Hari ini kita diingatkan sekali lagi, pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Molo di bagasan Debata hita, sai na monang do hita di paraloan i. Didok si Paulus di Rom 8 ayat 16b didok, "Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita?" Molo Jahowa donganta, ise ma alonta? Sekali lagi, pernyataan ini bukan pernyataan perang secara politis. Alana olo do sai sala tafsirhon jolma, misalna porang ni Israel nuaeng dohot, dia do goarna i, Palestin, merembet nuaeng tu Libanon, dohot angka lan na asing, lan na asing. Ai boha baen tong mangalo Israel, ia Jahowa mandongani. Dalam konteks peperangan iman, Allah menyatakan diri melalui Israel, ya. Tapi dalam konteks perang politik, dalam perebutan tanah yang terjadi di sana, masih harus kita pertanyakan ulang, apakah Tuhan menyertai mereka? Peperangan yang kita lakukan bukan peperangan politis, tetapi peperangan yang kita lakukan adalah peperangan rohani. Justru karena itu peperangan kita lebih berbahaya, karena musuh tidak kelihatan dan tidak terasa sudah menjerat kita. Sai hira parsambil manambil pidong. Musuh tidak kelihatan seperti air bah, tiba-tiba datang tsunami, habis kita. I do gambaran dibaen Raja Daud dison, aumpononna do tondinta ninna. Ise ma manduga tanggal 26 taon 2000 sadia tahe i? Na di Aceh, tsunami. I ma, undenggan do hamu marsejarah mangingot angka taon. Tabo dope alai modom, tanggal 26 manogotna i, sude disapu na di Banda Aceh. Seperti itulah musuh kita iblis itu sudah mengepung, menjerat pikiran kita, menjerat jiwa dan hati kita, songon parsambil manambil pidong. Molo so tu Debata hita, ndang taralo hita. I ma na binaen ni sibolis i. Alani i do asa didokkon si Paulus molo di Epesus bindu, di Epesus didok, peperangan kita bukanlah melawan pemerintah-pemerintah, ninna ibana disi. Molo tajaha di Epesus 6 ayat 12. Karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Molo so di bagasan Debata hita, sai na madabu do hita. Karena itu hari ini kita harus mengingat, Tuhan di pihak kita, tetapi bisa saja kita bukan di pihak Tuhan. Kalau Tuhan di pihak kita, itu berarti Tuhan mengasihi kita. Tetapi Tuhan yang memihak kita itu, sekali lagi, bisa saja kita tidak di pihak-Nya. Berada di pihak Tuhan berarti harus hidup di dalam kebenaran-Nya, bukan sekedar mengetahui kebenaran-Nya. Berada di pihak Tuhan berarti beriman, bukan sekedar beragama. Tasungkun ma sonari, di pihak ni Debata do hita? Di bagasan Debata do hita? Mari kita renungkan kembali. Alana molo laho di bagasan Debata, ndang cukup holan na gabe tercatat sebagai orang Kristen. Tuhan Yesus mengatakan dalam Matius 7 ayat 21, "Bukan semua orang yang memanggil Aku Tuhan, Tuhan masuk ke dalam kerajaan Bapa yang di surga. Tetapi setiap orang yang melakukan kehendak Bapa yang di surga." Nunga siulahon hata i hita, manang na mamboto hata i? I do parsoalanta nuaeng. Ai godang do angka halak nuaeng diboto do hata ni Debata, nang so agama Kristen, jala malo do nasida pajojorhon. Ini kemudian menjadi tantangan kita. Bapak, Ibu, saudaraku, kalau kita sudah di pihak Tuhan, berarti kita hidup di dalam kebenaran-Nya, dan ketika kita hidup di dalam kebenaran-Nya, di sanalah kita menjalankan fungsi dan tugas panggilan sebagai garam dunia, songon na tajaha nangkin di epistel i. Maka supaya tetap di dalam Tuhan, kita harus disiplin terhadap diri sendiri pertama sekali. Molo mardosa tanganmi, molo mardosa patmi, gotaphon. Molo mardosa matami atau simalolongmi, pulsikhon. Sering sekali kita dalam kehidupan ini keras terhadap orang lain, tetapi permisif terhadap diri sendiri. Holan otik hasalaan ni donganta, sai tor hakim agung do hita laho manguhumi dohot manuhas-nuhasi. Ai oto ma i ate, na so maradat do haroa i. Magigi iba mangida imana, inna. Hape pangalahona, hita ma mamboto boha pangalahonta. Alani i sai didokkon Tuhan Jesus do, boasa ma pola silbak-silbak di simalolong ni donganmu dibereng ho, hape na satiang di butbut jolo tiang na di matami, dung i pe asa buatonmu silbak-silbak na di mata ni donganmi. Kita harus keras. Alani i do sai didok si Paulus, hupukpuhi do diringku jala hupatunduk, unang halak na asing hujamitai, hape ahu gabe ambolong. Domu tusi ma di hamu angka amanami dohot inanami marhite turpukta sadari on, dipaingot tu hita, asa di bagasan Debata hita, gabe dohononta ma, gabe dohononta ma, pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dalam peperangan rohani itu, kita harus tetap di dalam Tuhan. Alana didokkon Tuhan Jesus di Johannes 15 ayat 5, "Di luar Tuhan kamu tidak dapat berbuat apa-apa." Mangolu di bagasan Tuhan, manghatindanghon na Ibana do pangurupinta saleleng mangolu, berarti parjolo sahali ingkon tongtong porsea hita. Sambil ni sibolis na umborat nuaeng i ma marhite pingkiranta. Joyce Meyer dalam satu bukunya, yaitu Pikiran Adalah Medan Peperangan, mengatakan titik paling lemah dari manusia adalah pikirannya. Dan itu telah kita lihat dalam cerita Alkitab dimulai dari Adam. Iblis menjerat Adam dengan mempermainkan pikirannya. Ai ndang toho na didok ni Tuhan i, ndang toho ho mate. Bereng ma, tabo do, na iboto do, gabe dos so annon dohot Debata, pangan ma, maka terjadilah. Demikian sampai sekarang ini, iblis masih menyerang pikiran kita. Ai molo di bagasan pikiran na modern hita nuaeng, sude do naeng takaji, sude do naeng tasungkun. Adong dope manungkun, boha do, pajumpang do iba dohot amanta haduan di surgo i ninna. Karena banyak orang berpikir konsep surga memindahkan kesenangan dunia ke surga. Adong do hata ni endenta memang mandok sai masipaidaan do, dung sahat be di surgo i. Pajumpang do annon disi dohot amang bao? Jadi anggo ndang huboto be na pajumpang hita. Kesaksian Alkitab hanya mengatakan, tubuh kita yang hina ini akan diubahkan menjadi tubuh yang mulia. Demikian yang disaksikan Paulus dalam 1 Korin 15. Tetapi pikiran kita yang selalu ingin tahu, bertanya segala sesuatunya, songon on dope hita annon. Tong dope jumpang Pandita Sirait dengan warna kulitnya yang sekarang? Siapa yang tahu? Jadi molo holan i dope tapingkirhon, holan i, holan i, tarihot ma hita di pingkiranta i. Jala na umboratna i ma gabe so porsea do hita tu Debata. I do mangonjar portibi on nuaeng lam godang jolma na ateis. Alani i do asa didokkon marulang-ulang di Poda 3 ayat 5 i, marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, unang marpangunsandean tu pingkiranmu sandiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan jangan bersandar kepada pikiranmu sendiri. Kemudian, supaya kita tetap di dalam Tuhan, kita harus tetap berdoa, karena iblis selalu mau menjebak kita seperti parsambil laho manambil pidong i. Boha ma baenonta? I ma tongtong martangiang, asa sude keinginanta i dipandu Roh Kudus. Di Jakobus 1 ayat 14 ayat 15 di hata Indonesia didok songon on. Tiap-tiap orang dicobai keinginannya sendiri, karena ia diseret dan dipikat olehnya. Dan apabila keinginan itu dibuahi, ia melahirkan dosa. Aha ma keinginan na parjolo ni jolma, angka amang dohot hamu inang, yang dapat menjatuhkan ke dalam dosa? Dan iblis tahu itu. Sampai sekarang jerat itu masih dipakai. Nunga taboto, alai las do rohanta mangulahon. Aha ma i? Kembali ke Adam, ingin lebih tinggi. I do keinginan ni sude jolma. Ndang huboto sai marulak do sungkun ni jamita. Adong do hita dison lomo rohana untoru sian donganna? Adong angka inang? Hamu par Epesus i? Idia do lomo rohamuna molo nidokkon, unjago do parentioki sian hamu? Muruk do hamu annon? Ndang, anggo hubereng songon na unjago do Antiokia sian hamu. Pasti ingkon adong masiusipan, nga sae be. So lancar pe taho pesta gotilon on. Alai ingkon aha do dohonon? Ah, memang unjago do hamu bah. Alani do sadar. Hati-hati Bapak Ibu, hati-hati. Kita memang harus berusaha lebih baik dan lebih baik, lebih baik dan lebih baik, tapi jangan hanya untuk mengharap pres nami. Nga mulai asing-asing pandita nami. Ua tolong hamu ma jorot hamu ma inna muna do i. Alai aha do na las rohanta? Songon na tamba bagak do ho inang ningon. Hape faktana roa. Nah, hati-hati, jangan mengharapkan pujian itu untuk lebih tinggi, jangan. Biarlah nama Tuhan yang dimuliakan. Alana nang pe roa hita boi do gabe timbo hita. Na uli do na marbaju molo uli pangalahona. Jala ummuli do i. I ma na nigoaranna di hata Batak Toba inner beauty. Na sala do. Ai do asa olo jolma, ai oto ma puang ite, bawa i olo tu itoan i ninna. Lambok ni hatami dohot holongmi ma na pasuda rohangki ito, na bae on do, nang pe gantengna songon si Rano Karno. Nah, di bagasan ni i ma hati-hati. Karena apa? Barang di mana ada orang meninggikan diri dan menyombongkan diri, di sana akan ada perselisihan dan kekacauan. Tetapi di sana atau di mana ada orang merendahkan diri dan merendahkan hati, di sana akan ada damai sejahtera. Adam pertama meninggikan diri, rusaklah hubungan dengan Tuhan dan sesama. Adam kedua merendahkan dirinya, yaitu dalam Kristus, maka Tuhan diperdamaikan dengan manusia, dan manusia dimampukan berdamai dengan sesamanya. Hati-hati dengan jerat iblis. Maka di dalam Tuhan kita senantiasa diingatkan, kita hanya debu. Ai holan sian tano do ahu, alani ndang adong na pola sianggarhononku. Molo uli pe rupangku, gabe pasupasu ma i. Anggo na uli rupana ndang gabe pasupasu, gabe pusapusa. I Toba songon i do, ala sa holan sada dua do, boi do etongon na bagak i Toba i hutanami. Jala sadar muse do ni mana na umbagak sahuta i. Asal pinangkulingan baen anggo pe, habis ma iba makan hati. Ai asal nisungkun antong ibana, Rosemary, naeng tu dia ho ito? Markaca ho inna. Eh, begu i. So naung dope dipangido, holan manungkun naeng tu dia do ibana. Coba tasungkun si Iteung ison. Neng, mau ke mana atuh, Neng? Mau ke warung, Aa? Mau ikut? Ayo, inna ma amangku, lambok i. Jadi molo bagak pe hita, mora hita, marpangkat hita, hati-hati supaya jangan ditarik iblis kita pakai itu menyombongkan diri, tapi dalam banyak berkat yang diberikan Tuhan, tetap rendah hati, menjadi berkat bagi orang banyak, dan yakin berkat akan melimpah terus, dan kamu akan ditinggikan Tuhan. Keinginan manusia yang berikut adalah setelah lebih tinggi, ingin memiliki semuanya atau yang kita katakan ingin kaya. Duit dan kaya tidak salah, tetapi cinta akan kekayaan itu yang salah, karena dikatakan dalam 1 Timotius 6 ayat 10, akar segala kejahatan adalah cinta uang. Karena cinta uang itulah orang menyimpang dari iman dan menimbulkan berbagai penderitaan. Jala taingot ma, ndang boi tuhoron ni uang sude. Alai ro sibolis mandok, molo hepengmu boi baenonmu sude. I do disusuphon tu pingkiranta. Nunga jotjot sai didok parjamita tu hita i. Boi do tuhoronta sipanganon na untabo ni na untabo. Alai ianggo hataboon ni na mangan ndang boi tuhoron. Makanan mewah dapat kita beli, tapi nikmatnya makan tidak dapat kita beli. Bagaimana menikmati makanan supaya enak? Memakannya dengan hati yang damai dan penuh cinta kasih. Nga marulak-ulak hujamitahon, mangan ma jo hamu mangallang indahan kualitas restoran berbintang tujuh. Boi dope bayangkononmuna boha ma tabo ni sipanganon kualitasna berbintang tujuh? Lapatanna nunga apar tabo hian i. Alai marungut-ungut. Las so tabo i sipanganon i. Ai dia do da, alai tu hotel i baen. Ingkon mangan jam na saut, terlambat. Onyot inna imana. Tung so tabo i. Alai mangan ma jo hita di gubuk tingki laho mangombak. Holan kepala batu dohot jengkol do laukna. Alai di bagasan las ni roha, di bagasan holong. Ingkon tamba tabo sipanganon. Alani do ingkon tajaga. Jangan keinginan kita yang menguasai kita. Jangan keinginan kita yang menguasai kita. Itu yang dipakai iblis menjerat kita. Karena orang yang dikuasai keinginannya biasanya jatuh ke dalam dosa. Keinginan yang melebihi kebutuhan, itulah yang membuat Adam jatuh ke dalam dosa. Bukan karena kurangnya kebutuhan yang banyak membuat orang berdosa, tapi keinginan yang melebihi kebutuhan. Ai ndang na so sungkup sada sabotulna ina di sahalak ama, nga sae be sahat tu na mate. Alai godang do, jala miduk do angka ama, ndang cukup sada ina tu keinginanna. Alani do asa gabe mangalangkup. Ala ni i, keinginan kita harus ditundukkan di atas dasar kebenaran Tuhan, supaya Tuhan yang memimpin, dan kemudian kita akan mengatakan pertolongan kita adalah hanya di dalam Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ala ni i hamu angka amanami dohot inanami, didokkon di 1 Petrus 5 ayat 8, "Sadarlah dan berjaga-jaga. Lawanmu iblis berjalan berkeliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang untuk ditelannya." Holan lupa hita otik, pintor disoro singa i do, songon i ma sibolis i. Maka kemudian, untuk dapat tetap di dalam Tuhan, kita harus berserah kepada Tuhan. Di dalam 1 Petrus 5 ayat 7 dikatakan, "Serahkanlah seluruh kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Dia yang memelihara kamu." Masa depan ni dakdanak tapasahat tu Debata. Ngolunta marsogot tapasahat tu Debata. Ai na tahabiari do sude asa gabe susa hita na mangolu on. Tapingkiri dohot pahompunta siampudan gabe so boi tanikmati na adong sisonari. Ala ni i aha na adong nuaeng tahamauliatehon ma i. Setelah kita yakin, percaya, dan hidup di dalam Tuhan bahwa pertolongan kita hanya di dalam Tuhan, sekarang tugasnya. Itu juga yang dikatakan Daud kepada umat Israel. Dohonon ni Israel ma, ini ajakan untuk bersaksi. Ingkon hatindangkononta do i di parngoluonta, paboa naung diramoti Debata hita. Panindangionta marhite dia, parjolo marhite hata. Hata na lambok, hata na denggan dohot angka keyakinan. Molo masa misalna krisis ekonomi, tadok ma, pos rohanta di Debatanta, sarehononna do na ringkot disi. Molo masa angka pertukaran dohot angka transformasi ni angka pemerintahan, adong angka gejolak politik, aha do dohononta songon na porsea? Di Debata do ngolunta. Alai hata i ingkon nyata do i di angka ulaon dohot pambahenan. Didokkon di 1 Petrus 2 ayat 12 i, marpangalaho na denggan ma hamu di tongatonga ni halak parbegu, asa ia adong na pahatahon hamu songon angka pardosa, gabe dipasangap nasida Debata di ari panuluhan i, dung diida denggan ni ulaonmuna. Setelah mereka melihat pekerjaanmu yang baik. Kata-kata kita sering sekali tidak selaras dengan perbuatan kita. Itu yang menggagalkan kesaksian kita. Molo adong na masa, aha do tadok tu donganta angka amang dohot inang? Pos ma roham, disarehon Debata do ho. I do tahe? Nah, alai adong ma na ringkot. Tahurupi jo si anu bah. Pintor aha do muse tadok? Ai boha do baenon masa krisis nuaeng? Demikian kita nanti marpesta gotilon, godang do angka kebutuhan dohot angka hamaolon. Porsea dope hita disarehon Debata ngolunta? Antong molo porsea, sian na nileonna i olo do hita mangalehon peleanta ari Minggu? Ibaen muse dope antong. So marpingkir songon on ma HKBP on. Nga adong pesta gotilon, nang muse pembangunan, tahe. Nah, itu godaan iblis. Kita percaya, jangan khawatir akan apa yang kamu makan dan minum. Tuhan menyediakan semuanya, katanya. Kalau kita sudah mengatakan itu, wujudkan. Jala molo porsea do hita disi jala tongtong di bagasan Tuhan, tabereng ma jo annon dung amen, amen. Baenonna ma Batak bermazmur. Wijk bermazmur do ate. Wijk bermazmur. Antong dung amen, amen, boi dope hita laho manahan male sahat tu pukul 12? Angka na porsea jala na burju, tading ma annon dohot mangihuthon wijk bermazmur i. Jadi tabereng ma jo annon. Amen. Antong holan di bagasan Debata do hita, disi do pangurupionta. Di luar Debata, sai na polgahon ni sibolis do hita. Tahaporseai ma i, tahatindangkon tu liat portibi on, asa dohot nasida manomba Debata naung paluahon hita i. Tuhanta ma mamasumasu. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho Tuhannami. Dihophop Ho do ngolunami. Diroro Ho ale Tuhan sian hamatean dohot sambel ni sibolis i. Jala pola do mate Anakmu Kristus Jesus sumongkop hami. Antong di balga ni asi ni roham manghophop ngolunami, Pasarisari nasa na ringkot di ngolu siganup ari i. Urupi pargogoi ma hami marhite Tondi Parbadia, mangkatindangkon Ho ganup-ganup ari di parngoluonnami, holan di bagasan Jahowa sambing do pangurupion tu hami. Asa marhite panindangionnami, martamba-tamba torop ni jolma mangihuthon Ho, dohot marsomba tu Ho, asa dohot nasida masuk bongot tu harajaonMu ale Tuhannami. Antong di parngoluonnami saminggu tu jolo, pasingkop bohal ni tondi dohot dagingnami, mangaradoti nasa ulaon na denggan i. Songon i ma ale Tuhannami angka ruas ni huriaM, ramoti pasupasu ma nasida di ganup ripa asa gok dame. Pasupasu ulaon dohot usaha nasida asa manjadi tao parsaulian. Dapotan pangomoan nasida sian angka na niungkit ni hodokna. Di angka ianakhonnami parsikola lehon bisuk manguduti parsikolanna. Tarlumobi di angka na mangadopi nuaeng angka ujian tengah semester. Asa boi dapot ni angka ianakhonnami angka punten na denggan. Di angka naung tammat sian parsikolaan, uap hatongon ma Tuhannami parkarejoan, ingananna manjalo pasupasu sian Ho. Di angka anak dohot boru ni huriaM, naung tang di umur, ndang dapotna dope sirongkap ni tondina, patongon ma sirongkap ni tondi. Di angka naung hot ripe, na so dapot parianakhonon dope, pasupasuhon ma anak dohot boru, manambai las ni rohanasida di parsaripeonna i. Ale Tuhannami, mauliate di asi ni roham, dilehon Ho pasupasu sada dakdanak baoa tu keluarga ni amanami Auventri Sianipar dohot inang Revika Sari boru Sibarani. Pasupasu ma dakdanak i, simbur magodang di bagasan Ho. Sangkap parbogason ni anak dohot boru ni huriam, Bernard Juanda Barasa dohot Kristina Cemerlang boru Siregar, na disangkapi patupaonna tanggal 5 Oktober na ro on. Songon i sangkap parbogason ni anak dohot boru ni huriam, Supriyadi Kristianto Nababan dohot oroanna Evelita Gautama boru Butarbutar, na pamasaonna tanggal 19 Oktober di Bandung Timur. Ho ma na mamasumasu, asa tulus ulaon i, jala gabe rumah tangga na marlas ni roha nasida di parsaripeon, na lehononmu anak dohot boru, dohot na ringkot nang di ngolu siganup ari. Hupasahat hami angka keluarga dohot sisolhot na tinadingkon ni amanami Wilson Tambunan, i naung jumolo borhat amanami di ari naung salpu i. Asa tarapul nasida, jala marsihohot di sihirimon, marpos ni roha di haporseaon nasida, paboa na masipaidaan hami marsogot di ngolu na so ra suda i. Ale Tuhannami, hupasahat hami ma nang angka ulaon program di tonga ni huriam. Pesta gotilon sipamasaonnami tanggal 6. Tung na mangelek mangido ma hami tu Ho ale Tuhannami, lehon ari na tiur di sadari i, asa boi sonang so hariboriboan hami mangula ulaon i. Papungu ruas ni huriam, mamungka sian sikola minggu, sahat ro di sude angka lansia, asa disi hami rap pungu, patupahon sahali parmingguon mamuji pasangap goarmu, patupahon tortor liat, manghamauliatehon pasupasu naung nilehonmu, dohot laho pasahathon i gabe peleannami, laho manumpahi ulaon na denggan di tonga ni huriam. Songon i dung simpul parmingguonnami, patupaonnami ale Tuhannami wijk bermazmur. Pasonang ma roha dohot pingkirannami, paihutihut ulaon i sahat tu na paujungkon annon ale Tuhan. Ale Tuhannami, angka ulaon na hupatupa hami, dalannami manumpahi do i nang pembangunan ni gereja, na naeng sangkapannami tu taon na naeng ro, laho pajongjongkon gereja na ummuli muse inganannami marsaor. Antong pasupasu ma sude panitia, angka na marhobas na pinamangkit laho mangula i. Panitia gotilon pasupasu nasida, songon i panitia pembangunan, ruas dohot parhalado, pasada hami nirahut ni holong ni roham. Ale Tuhan Jahowa, hupasahat hami sude angka ruasmu na marsahit, tung asi ma roham, molo so hagoaran hami marsadasada, alai dulo ma nasida jala daoni, asa hisar jala marolopolop mandalani ari ni ngoluna nang tu joloan on. Songon i ma ale Tuhannami, nang angka dongannami marlas ni roha sadari on, di bagasan na saminggu on, ala na marulang tahun. Parrohai saluhut mamilangi ari ni ngoluna, asa di parhaseang partingkian, holan mangula angka ulaon na denggan. Tuhannami, bangso dohot negaranami pe hupasahat hami tu Ho. Di na laho beralih pemerintahan satongkin nari, tung Ho ma ale Tuhan na mangalehon dame dohot las ni roha. Mangalehon roha biar mida Jahowa tu sude aparatur negaranami, asa holan hatigoran do uhum i dipajongjong, gabe mardame sonang bangsonami on. Di tano laut na ngawang-ngawangi, ngawangi, Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki. Torop pe maranagopi au, Debatangki do sumarihon au, pos rohangki sonang do au, Ibana do na ia. Ayat 2, holan angka parompuan. Di tano laut na ngawang-ngawangi, Debatangki do sumarihon au. Amporik i nang bunga-bunga i, di sude na tinompana i, na metmet na na balga i, Ibana do na maruduhon i. Torop pe ma, Ibana do na mandongani au. Taulak ma na sada. Sude hita. Tu Debata do sumarihon, sumarihon au, on au. Amanami na di banua ginjang. Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, liutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogoki ro di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho, das ma husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMi. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Tuhanta ma mamasumasu hita, sonang ma hita di hundulanta, tapaihutihut ma ulaonta, tabege ma ende pujian. Baen hamu ma musikna i. Operator, keyboardnya boleh suaranya dinaikin? C. Operator, keyboard. Sonang be ma hita di hundulanta. 10.30 dope, boi dope hita manahan male. Mardia endena i?